Allincha mozos kachankupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasqankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Yuri Ortuño nisqata, pay takiranqa kay takiy runas proyección nisqawan. Imarayku kay suscriptora Daniela María Daniela Olivares nisqa mañarimun uj takiyta kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta kay Bolivia suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiykunas imaynatachus pay takirimun chaykunasmanta qhelqarimuchunku, chayman hina runa masinchis waj suyusmanta yachanqanku kay takiy runasmanta. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Yuri Ortuño a petición de María Daniela Olivares. Yuri Ortuño va a cantar con el grupo Proyección. También pedir a todos mis hermanos bolivianos que están alrededor del mundo, yo sé que conocen a Yuri Ortuño, también a Proyección, que comenten todo lo que sepan del grupo de Yuri Ortuño, para aquellas personas que coincidan con este vídeo tengan buena información y así conozcan un poquito más de Proyección, Yuri Ortuño y del folclore boliviano. Vamos a escuchar la canción Secreto Amor. En quechua sería Pakallapi Munasqa. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis ama qhipakuychischu, qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista kay takiy runamanta. Chayman hina chay yachayta hap'ikusunmanchispi, chayman hina runapis riqsinqa pichus kay takiy runa, eh? Kunan uyarina kay pakallapi munasqa nisqa, eh? Chayta uyarikuna. Ima nispachus sonqonchis p'uk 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 nirichishwanchis kay takiyta, chayman hina, ancha, eh? Ancha kusisqas uyarisunchis kay takiyta. Kunan uyarina. Ya se viene el charango. Inmediatamente me lleva a mi país. Los acordes, todo. Me hace recordar todo a mi país. Todo está ahí, las imágenes en mi mente, así. No sé si les pasa a ustedes eso, escuchando la canción de su país, pero a mí sí. Noqa nini llaqtamasis kay takiy uyarispa, yuyarini kay hatun suyunchista Bolivia nisqata. Kay umaypi tukuy ima yuyarini, imaynatachus kawsakurqani chayta. Kunan uyarinallapuni. Desde un tiempo a esta parte, sin que lo sepas, mi mente ya no piensa si no es en ti. Caminamos tú y yo mundos diferentes y tratar de encontrarte sería el fin. Yo creo que se trata de un amor platónico, amor secreto, secreto amor. ¿Eh? ¿Por qué? Porque muchas personas se enamoran y aman en secreto, no pueden expresar por muchas circunstancias. Puede ser un hombre casado o una mujer casada, o puede ser una persona mayor, o puede ser la profesora o el profesor. Muchas circunstancias que impiden que ese amor sea real, ¿no? Son dos mundos diferentes, no caminan el mismo camino. Es por eso un amor imposible, ¿no? Por eso es secreto amor, porque ama a escondidas. Noqa nini llaqtamasis kay pakallapi munakuynin, imarayku. Ichapis uj runa munakun uj warmita, uj qharita, manataq ni atinchu munakuyki nispa. Imarayku, ichapis chay warmi sawarasqa, ichapis chay qhari sawarasqa, ichapis, uj sipas munakun yachachiqninta, ma yachanichua. Chayman hina noqa t'ukusqayni nimuykichis. Ichapis chay hina pakallapi munakunku, sapitallan. Chayraykus ninku, iskay pachapi purinchis, sapa uj, uj pachapi, noqataq waj pachapi. Chayraykus mana tantakuy atinkuchu. Kunan uyarinallapuni. Juntar dos almas como las nuestras en un amor es querer que un día la luna llena se acerque al sol. Las ilusiones que hay en mi mente me hacen soñar que te tengo a veces entre mis brazos y tú no estás, y tú no estás, secreto amor. Muchas veces cuando uno ama en secreto se hace ilusiones, sueña en cosas que luego cuando uno despierta no puede ser, ¿no? Es como juntar el sol y la luna, es algo imposible, es por eso que usa esa expresión. Para mí es un amor imposible, por eso es un amor platónico, ¿no? Un amor secreto. No sé ustedes qué piensan. Noqa nini llaqta masis kay takiy runa nin, ichapis killatawan intitawan tantachisunman, ichapis hina kanman munakuy. Ma atikunchu, chayraykus mana atinchu niyta munakuyki nispa chay warmita o munakuyki nispa uj warmi uj qharita. Imarayku sapallan ukhun sapan ukhullapi munakun pakasqallapi, chayraykus mana atinchu. Noqanchis ichapis munakunchis uj qhari sawarsqata niykichisña, chayraykus ma atikunchu kay munakuy ruwayta. Qankuna ima t'ukunkichis noqa chayta t'ukurini, kunan uyarina. Oh, para tocar ahí la zampoña hay que tener buenos pulmones. Y ahí está Orlando con el bombo. Tiene un nombre especial el bombo, a ver si se acuerdan ustedes. Yo me acuerdo, pero no puedo decirlo. No sé por qué, lo tengo aquí en la punta de la lengua. Este video debe ser ya de hace muchos años porque todos los componentes del grupo están jóvenes, están jovencísimos. Y Yuri también, esa voz tremenda. A ver si se acuerdan de sus nombres. Yo he mencionado dos, a los demás, a ver ustedes mencionen. Llaqtamasis kay video unaycha imarayku kaypi sipaskuna rikukusanku, waynas, sipas waynas, kay takiy runas. Chayman hina noqa nini uqharini iskay suti kay takiy runasmanta qankuna a ver uqharimuychis q'ala sutisninkuta sapa uqpata. Chayman hina yachaqasun, chayman hinata paykuna ancha ñawpaqman apanku kay folclorenchista. Kunan uyarinallapuni. Escuche. Muchas veces he visto tus ojos limpios y he sentido el deseo de amar tu piel. Eres mi amor secreto, mi amor furtivo, y he de amarte en silencio en mi soledad. Juntar dos almas como las nuestras en un amor. Han escuchado claramente, ¿no? Él ama en silencio, a solas, sueña con hacer de todo con esa persona, más claro que el agua, pero es un imposible. Es secreto amor, no puede expresar ese amor. Yo creo que en este mundo todos en algún momento hemos amado así. Aquel que diga que no, se miente a sí mismo. Noqa nini llaqta masis kay uyarinkichis, ni noqa sapallaypi munakuyki, kay sunquy ukhupi sapitay munakuyki, ni ichapis tukuy ima ruway munan chay warmita o chay qharita niman, uj warmi o qharita niman. Ma atinchu imarayku, ma yachanchu waj chay warmi pitachus munakun chay munakusqanta. Chayraykus mana atinchu. Ya niykichisña imaraykuchus, Kunan uyarinallapuni ya kay takiyta. Es querer que un día la luna llena se acerque al sol. Las ilusiones que hay en mi mente me hacen soñar que te tengo a veces entre mis brazos y tú no estás, y tú no estás. Secreto amor. Pakallapi munakuy nin, Chay jina k'achituta akirimunku, chay jina k'achituta waqachinku kay ch'aqwakuta, guitarrata, bombota, quenata, ancha sumaq. He dicho cómo canta y al mismo tiempo cómo hacen sonar los instrumentos. En mencionar la zampoña, el charango, la guitarra, el bombo, la quena, parece que ya he dicho, pero todos los instrumentos al mismo tiempo, con qué sentimiento Yuri canta. Yo creo que él ha compuesto porque él también amó a una persona en secreto. Eso pienso, no sé. ¿Ustedes qué piensan? A ver, vamos a seguir escuchando y ver en qué se termina. Bueno, ahí se ha acabado Secreto Amor. Pakallapi munakuy. ¿Cuántos de ustedes se han enamorado en secreto? Así es que comenten. Yo creo que todos, todos, todos. Nadie puede decir que no. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a oírlo y verlo sin ninguna interrupción mía. Luego vengan y opinen lo que piensan de la canción, que han entendido ustedes, todo eso. Noqa nini llaqtamas kay hina qhawarikunchis kay videota, sumaq takirinku, ancha takiy runa sumaq. Chayman hina nini kay link saqesaq maypichus qhawarisanchis kay video qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichis. Chayman hina imatachus sientikunkichis, imatachus umachakunkichis, nimunkichisman, qhelqarimunkichisman. Chayman hina noqa qhelqamusqaykichis. Y kunan kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi tinkusun.